Mes sœurs et frères, Marie a rarement parlé dans la Bible, seulement 6 fois. Elle ouvre la bouche pour la première fois à l'Annonciation, devant l'ange Gabriel, pour demander au messager de Dieu comment elle allait contribuer au plan divin de sauver l'humanité. Comment cela va-t-il se faire ? Puisque je suis vierge. Luc, chapitre 1, verset 34.
Elle confirme sans hésiter sa disponibilité. Je suis la servante du Seigneur, que tout se passe pour moi selon sa parole. Luc, chapitre 1er, verset 38. Marie proclame les louanges de Dieu qui fait des merveilles. Après sa rencontre avec Élisabeth, sa cousine, dans le chant de son Magnificat. Mon âme exalte le Seigneur. Luc, chapitre 1er, versets 46 à 56. L'Évangile rapporte une brève conversation de Marie avec Jésus au temple de Jérusalem. En le voyant, sa mère lui dit, « Mon enfant, pourquoi nous as-tu fait cela? Vois, ton père et moi, nous te cherchions depuis 3 jours. » Luc, chapitre 2, verset 48. Marie interviendra 2 fois encore dans l'Évangile aux noces de Cana. Elle intercède auprès de son fils en faveur des mariés. La mère de Jésus lui dit, « Ils n'ont plus de vin. » Jean chapitre 2, verset 3. Elle recommande enfin au serviteur de faire ce qu'elle a toujours fait. Sa mère dit au serviteur, « Tout ce qu'il vous dit de faire, faites-le. » Jean chapitre 2, verset 5. Mes sœurs et frères, chantons ensemble les louanges de Marie. Elle nous apprend à être disciples de Jésus. Elle retenait toutes les paroles et tous les événements de la vie de Jésus dans son cœur. Luc, chapitre 2, verset 51. Du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Faites grandir le Christ en nos cœurs. Ô Notre Dame, ô Mère du Sauveur, priez pour nous. Nous redoublons de confiance en vous. Père, Fils, Esprit Saint, la grande chrétienté, unis en votre amour, vous chantez Trinité. Faites grandir le Christ en nos cœurs. Voici rassemblés pour vous chanter au Père. Dans le Christ, vos enfants font passer leur prière. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs,
maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Nous prions avec vous, ô Vierge Notre-Dame. Donnez-nous l'Esprit Saint, renouvelez nos âmes. Vous êtes toute belle, ô Vierge Immaculée, et depuis toujours Dieu vous a aimée. Avec respect, avec amour, nous vous saluons, Marie, pleine de grâce. Salut Vierge Marie, ô vous pleine de grâce, vous êtes toute belle et rien ne vous surpasse. Depuis toujours, vous porte en sa pensée, à devenir sa mère, il vous a destiné. À sa mission n'a pas été fidèle, c'est de vous que naîtra l'humanité nouvelle. Adam s'est révolté contre son Dieu, son Père. Il nous faut un sauveur, vous en serez la mère. Œuvre du Seigneur, vous serez toute pure, ô femme que la grâce éclaire et transfigure. Salut Vierge Marie, ô vous pleine de grâce, vous êtes toute belle et rien ne vous surpasse. Par le Christ notre chef, l'Église tout entière, unie en votre amour, vous chante notre Père. Au jour de l'Annonciation, l'ange dit à Marie, « Vous concevrez un fils que vous appellerez Jésus, c'est-à-dire Sauveur. Ô Notre-Dame, soyez bénie pour avoir accepté de devenir la mère du Christ et la nôtre. Le Seigneur Tout-Puissant, ô Vierge, est avec vous. Et par vous désormais, il demeurera avec nous. Ô don choisi par Dieu, l'ange Gabriel s'incline devant vous en messager du ciel. Ne craignez point Marie, en votre chaste sein, vous concevrez un fils, un Dieu le Saint des saints. La vertu de l'Esprit vous enveloppera, et l'œuvre du Très-Haut en vous s'accomplira. Fiat avez-vous dit,
servante du Seigneur. Le Verbe s'est fait chair, nous avons un Sauveur. Christ et des chrétiens, vous êtes la maman. Ils sont enracinés au même sol vivant. Le Seigneur Tout-Puissant, ô Vierge, est avec vous. Et partout désormais, par le Christ notre chef, la grande chrétienté. Unis en votre amour, vous chantons Trinité. À Bethléem, Marie mit au monde Jésus et le déposa dans une crèche. Bienheureuse êtes-vous, Vierge Marie, vous qui avez porté et nourri le Fils de Dieu. Vous serez à jamais bénie entre les femmes. Car Jésus, votre enfant, est fils du Dieu béni. Appelez-vous Noël, ô Vierge Notre-Dame, la crèche dans l'étable et l'enfant qui sourit. Entre vos bras, Jésus, découvre la tendresse, étendu sur la paille, il apprend à souffrir. Les mages, les bergers apportent leur richesse, et ce Dieu qui n'a rien saura les enrichir. Bientôt faisant vous-même un premier offertoire, vous monterez au temple offrir le Christ à Dieu. Jésus vous obéit, mais il vit en votre âme. Et par un saint amour, Joseph vous est uni. Vous serez à jamais béni entre les femmes, car Jésus votre enfant est fils du Dieu. Par le Christ notre chef, l'Église tout entière, unie en votre amour, on chante en Trinité. Au pied de la croix, Marie était debout auprès du Rédempteur. Souvenez-vous, ô Vierge, des souffrances qu'ont coûtées à votre Fils et à vous, tous les pécheurs que nous sommes. Sainte Mère de Dieu, le glaive des douleurs a transpercé votre âme aux côtés du Sauveur. Il fallait
grain qu'on a semé ne germe que s'il meurt. Jésus meurt sur la croix, et vous dans votre cœur. La passion du Sauveur se répercute en vous, en souffrant avec lui, vous expiez pour nous. Votre Fils à ses jambes, ou mère vous les guerres, mais en le désignant, c'est à nous qu'il pensait. Dès l'annonce du ciel, nous étions vos enfants, mais nous le devenions alors par testament. Cette mère de Dieu, le glaive des douleurs, a transpercé votre âme aux côtés du Sauveur. Par le Christ notre chef, la grande chrétienté, au jour de la Pentecôte, en attendant la venue de l'Esprit, les apôtres réunis au Cénacle persévéraient dans la prière avec Marie, Mère de Jésus. À travers tous les âges, ô Notre-Dame, continuez à prier pour l'Église du Christ. Daignez prier pour nous, car nous sommes pécheurs. Soyez notre avocate auprès du Dieu Sauveur. Daignez comme au Sénat, et implorez l'Esprit Saint, que sa grâce descende en nos cœurs par vos mains. De gloire au ciel près de Jésus, il vous faut sur la terre enfanter des élus. Votre cœur est à tous, chacun l'a tout entier. Le dernier des pécheurs peut toujours vous prier. Bénissez les foyers, les époux, les mamans, bénissez les petits, les vieillards, les mourants. Soulagez le malade, assistez l'orphelin, donnez à l'indigent de l'espoir et du pain. À l'instant de la mort, ô Mère, assistez-nous. Dans la gloire de Dieu, prenez-nous avec vous. Daignez prier pour nous, car nous sommes pécheurs. Soyez notre avocate auprès du Dieu Sauveur. Père, Fils, Esprit Saint, toute la chrétienté, mes sœurs et frères, louons la Vierge Marie, car elle est mère du Fils de Dieu. Aimons-la d'un cœur filial, car elle est notre mère. Imitons-la, car elle est belle, pure et tout entière au service du Seigneur. Par-dessus tout, glorifions la Sainte Trinité qui nous a donné Marie, et vers qui par le Christ et par elle, il nous faut élever nos cœurs.
Dieu soit loué. Mère du Christ et Mère de la grande famille humaine, nous vous saluons, Marie pleine de grâce, vous si proche de Dieu et si près de nous. Nous venons chanter les merveilles que Dieu a accomplies en votre sein virginal. Et vous, ô Mère, priez pour nous, toujours pécheurs, maintenant et à cette heure où nous devons paraître devant le Père. Mon cœur ne contient plus la joie qui l'envahit. Pour le salut qui vient, Seigneur, soyez béni. Étais-je donc, Seigneur, où vous penchez vers moi, sinon votre servante et vous, mon Dieu? Les peuples à venir en cœur proclameront combien je suis heureuse et riche de vos dons. Seigneur, soyez béni, car votre bras puissant en moi vient d'accomplir un mystère.
Dieu, vous êtes bon et vous serez bénis. D'âge en âge, tous ceux qui veulent vous servir. Le cœur humble et soumis appelle vos bontés. L'orgueil loin de vous se trouve rejeté. Les puissants d'ici-bas par vous sont détrônés. Et les humbles par vous toujours sont relevés. Le cœur au grand désir sera comblé de bien. Malheur à qui croirait n'avoir besoin de rien. Ton Dieu, peuple choisi, t'aima depuis toujours. Mais il met aujourd'hui le comble à son amour. Il tiendra les serments qu'il fit à nos aïeux. Nous serons à jamais les héritiers de Dieu. Père, Fils, Esprit Saint, toute la chrétienté Prions le Seigneur. Ô Dieu, Père tout-puissant et très bon, votre Fils unique s'est fait homme pour que les hommes deviennent des fils de Dieu. Puisque vous avez voulu que cette double merveille s'accomplisse par Marie, faites, nous vous en supplions, que vénérant son titre de Mère de Dieu, nous ayons envers elle la plus filiale confiance et que nous obtenions d'elle le plus grand bien qui puisse enrichir notre cœur, la vie du Christ. Nous vous le demandons par le Christ Jésus. Amen. Louons le Seigneur, notre Dieu, notre Père. Et jusqu'à son cœur, que notre humble prière s'élève avec sérénité. Que Dieu soit loué, que sa gloire grandisse, et que sa bonté largement nous bénisse. Pensons en terminant à ceux d'entre nos sœurs et frères que Dieu a rappelés à lui. Seigneur, faites-les entrer dans votre joie et votre paix. Salve Regina, Mater Misericordiae. Vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve. A te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ios tuos, misericordes oculos, ab nos converte. Et Jesu, benedictum fructum ventris tui, nobis, pos hoc exilium ostende, o clemens.
priez pour nous, Sainte Mère de Dieu. Afin que nous soyons dignes des promesses de Jésus-Christ. Prions le Seigneur. Seigneur, notre refuge et notre force, regarde favorablement ton peuple qui crie vers toi. Et par l'intercession de la glorieuse et immaculée Vierge Marie, Mère de Dieu, écoute avec miséricorde et bienveillance les prières que nous t'adressons. Par le Christ notre Seigneur. Demain toujours.